zoo os, nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no na. Hnub no yog hnub vas thib 14 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023, me me Oo Has kuj coj kuv tsev neeg peb tuaj mus noj npus fej na. Peb kuj tuaj mus xab loos thiab na yom, kuv ua lag luam los tau plaub tsib lub xyoo no lawm ces hnub no kuj yog hnub uas kuv coj peb tuaj mus xab loos na. Ntawm no kuj yog kuv tsev neeg peb tab tom tuaj mus zaum ntawm no yuav npaj pais hais zaub hais mov hais nqaij los noj na. Lub hab es npus fej ntawm no nws kuj muaj ntau ntau yam kawg nkaus na yom. Nws kuj muaj nqaij, muaj koob cw, muaj txhua txhua yam, muaj tua qaub taub ntoo tib si na yom. Ces tam sim no ces tus cob khoom hab tab tom muab lub lauj kaub no coj los tso no rau peb yuav hau nqaij thiab ci nqaij noj na. Hnub no peb kuj tuaj ntxov kawg nkaus thiab lub sij hawm no kuj yog tab tom paj mas 4 moos tawm na yom. Lub lab no ces nws kuj nyob ze ze rau ntawm Vaj Vias no xwb os. Thiab tsis tag li ntawd xwb, lub lab no nws kuj qhib nyob rau thaum uas 4 moos na, 4 moos. Ces tam sim no ces tib neeg tab tom pib tuaj ob pab na yom. Pab sab tom no ces kuj yog ib co txheeb ze ib co nyab co nus uas lawv kuj yog Hmoob thiab, lawv kuj tuaj noj mov rau sab tom no thiab, thiab ntxiv rau peb thiab na yom. Ces tam sim no na tab tom los hais cov zaub cov nqaij pem no coj pais hau rau peb noj lawm na yom. Nws kuj muaj zaub muaj nqaij muaj koob cw, muaj ntau ntau yam kawg nkaus li thiab lawm, thiab kuj muaj tuav qaub taub ntoo thiab na yom. Pem no kuj yog ib co nqaij na, nws kuj muaj ntau ntau hom nqaij li thiab. Muaj qe nqaij, muaj koob cw, kuj muaj nqaij nyuj thiab nqaij npua tib si thiab nqaij nim no ntses tib si thiab na yom. Nws kuj muaj ntau ntau yam kawg nkaus. Tam sim no peb kuj hais tau coj los hau rau hauv lauj kaub no peb tseem tab tom yuav noj na. Ces tam sim no ces peb tab tom pib, tus thaij duab los muaj, tus tab tom pib noj los muaj na yom. Ces zaum no peb tab tom pib es ci nqaij thiab hau nqaij thiab hau zaub noj na. Hnub no peb tuaj noj npus fej. Noj npus fej no ces noj ib tug yog 99 phav kij na, ces koj xav mas noj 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 tsoom kuj hais tias yus tsis xav noj li lawm na yom, ces yus tsaug tsaug heev lawm ces yus mam li tsum ib yam li ntawd na. Ces tam sim no ces tab tom noj na, no kuj yog kuv tus niam laus Maiv Liag Ham tab tom noj thiab na, thiab tus me tub Nyiaj tab tom noj thiab. Sab tom no kuj yog txiv npuag tab tom noj thiab na yom. Tab tom noj npus fej na, noj nqaij na. Ces me ntxhais Ntsa Iab kuj tab tom hau mis thiab. No kuj yog me ntxhais Ntxawm Xyooj thiab, tom no kuj yog me ntxhais Nkauj Xwb Yeej thiab. Ces peb sawv daws tseem tab tom hau nqaij na, sam sim hau nqaij xwb. Peb lub sab tom no ces tab tom es ncho pa lug na yom. Ntxim qab tiag tiag li os lawm. Tab tom hau koob cw na, hau koob cw kom siav ces noj na yom. Hnub no kuj yog ib hnub tias peb kuj tuaj thawj thawj zaug rau lub lab no xwb na, qab kawg nkaus li os. Nws muaj cov kab pum loj loj ib yam no thiab tej lub xib thiab koob cw thiab a ham thaj les ntau ntau yam kawg nkaus na yom. Muaj qe nqaij thiab nqaij nyuj nqaij npua tib si na. Ces hau ib co peev choj thiab na yom, ces kuj muaj ntau yam noj kawg nkaus li. Noj npus fej ces koj yuav noj seem noj so npaum li cas los tau na. Koj tsuas yog them nyiaj kiag 99 phav xwb ces noj raws li siab nyiam siab xav, siab ntshaw kiag na yom. Ces tam sim no tseem tab tom ci nqaij na, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Vau, me tub Nyiaj Lauj noj qab tiag tiag li na. Noj nqaij thiab haus pev xij tib si thiab. Ua hu, hnub no peb tuaj noj mas qab tiag tiag li os, kev noj kev haus pev xij na. Peb sawv daws kuj maj mam noj thiab xwb na yom. Ces tam sim no ces wb tseem tab tom rauv taws rau lub lauj kaub no kom dej npau, ces wb tseem tab tom yuav noj thiab na. Tam sim no ces peb tab tom ci nqaij thiab hau nqaij tib si thiab na yom, nws kuj muaj ci nqaij hau nqaij li na. Ces zaum no ces cov kab pum uas yog cov roob ris loj loj nws kuj tab tom tias yuav siav thiab na yom. Peb kuj ci nqaij thiab peb kuj hau nqaij thiab, hau luj xib thiab hau txhua txhua tsav txhua yam li na yom. Noj npus fej no ces nws muaj ntau ntau yam rau yus xaiv na yom. Xav noj yam twg los yeej tau tag nrho li na. Ces nyob ntawm yus xaiv xwb na yom. Ces tam sim no txiv npuag tab tom noj na, no tab tom noj tus roob ris loj loj no na yom, tab tom muab nws ntais ces noj thiab tus roob ris kab pum no mas ntxim qab tiag tiag na. Thiab cov kab pum no ces nws loj loj ces nws qab heev na yom. Ob no na, tab tom hais ib co ntau nqaij thiab txhua tsav txhua yam, khoom noj ces los tso pawg lug no xwb na yom. Ces yeej meem ci thiab hau thiab noj raws nraim li yus lub siab xav na. Leej twg nyiam noj ntau npaum li cas los kav tsij noj tau na yom. Tuaj noj buffet li no ces ntshe yog yus tsis muaj plab ntim xwb os lawm. Yog hais tias leej twg es koj kheev kheev noj na yom, tuaj noj buffet no ces tsau tiag tiag li na, thiab laib noj ntau yam kawg nkaus na yom, koj xam maj noj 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 noj. Hnub no peb tuaj ces peb kuj noj thaum 4 moos txog ntua 9 moos tsaus ntuj na yom, xam maj nyob ntev tiag tiag na. Leej twg yuav tuaj nyob ntev npaum li cas los tau tag nrho li na yom, tsuas yog koj them nyiaj 99 phav lawm xwb ces koj yeej meem noj raws nraim li koj lub siab xav ntag. Ces muab hais los ces buffet no ces nws kuj noj tau ntau tshaj li uas yus yuav los noj tom tsev na yom. Vim tias koj yuav los noj tom tsev no ces 99 phav ces koj twb tsis tau ib yam dab tsi na, nws qhuav tau ib lus nqaij xwb na yom. Tab sis mas yog yus tuaj noj buffet ib yam li no no ces nws kuj muaj ntau yam rau yus noj ces kuj noj tsau npo thiab noj txhua yam raws li yus lub siab xav na yom. Ces tam sim no ces txiv npuag nkawd tab tom es nim no ci nqaij na, tab tom ci cov nqaij ntau no ces siav tag lawm no ces peb mam li rov qab noj dua na yom. Twb noj tag ib lwm lawm tab sis mas tseem rov qab ci nqaij dua ces mam li rov qab noj dua. Noj zaum ob zaum peb li lawm, noj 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 mus noj los na yom. Qab tiag tiag li na, nej puas tau noj dua thiab os? No na, me ntxhais Ntxawm Xyooj tab tom noj thiab. Ob, lub sab nrad los qab tag npaum, lub sab pem no los qab tag npaum li no thiab lauj. Ces tam sim no ces me ntxhais Ntxawm Xyooj tseem tab tom noj cov pem no thiab na. Lub pem no los nqaij twb siav tag ncho pa lug lawm xwb na yom. Cov nqaij ci los muaj, nqaij hau los muaj tib si na. Ces nyob ntawm yus nyiam noj yam twg ces yeej meem hais noj xwb os. Ob, kuv lub neej ces kev noj buffet kev thaij duab li na. Ces tam sim no kuv tab tom yuav noj thiab na yom, tseem ci cov nqaij no kom siav tag xwb ces kuj yuav noj thiab. Ces tam sim no lub sab nram no los kuj npau kawg nkaus li na. Cov nqaij nram no los kuj siav kawg nkaus li lawm thiab. Tab tom sam sim noj na. Zaum no tib neeg tseem tsis tau coob heev na yom. Ib me ntsis no tsaus ntuj zog ces tib neeg mam li tuaj coob na. Peb yuav nyob kom txog tsaus ntuj kiag na yom. Hnub no peb tuaj lawm ces peb kuj yuav nyob kom tsaus ntuj kiag li ntawd, rov qab nqa dua ib co khoom noj los ntxiv lawm thiab. Ces peb kuj yuav nyob kom tsaus ntuj na yom, es kom peb noj kom tsau tsau lawm ces peb mam li pais tsev ib yam li ntawd na. Hnub no yog hnub Valentine, hnub kev sib hlub lawm ces kuv tsev neeg peb kuj sawv daws tuaj noj kom tsau tsau thiab kuj tuaj ua si kom los lom zem na yom. Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws ces yog yus yuav mus ua si rau qhov twg los yog yus muaj nyiaj na, ces tshwj xeeb tshaj plaws peb mus ua si lawm los peb yeej nco ntsoov yus tej kev lag kev luam. Ua tsaug rau kuv me Khu Malis thiab ua tsaug rau kuv lub lag luam Malis Khe. Vim yog muaj kuv lub lag luam, vim yog muaj kuv me Khu Malis es hnub no kuv thiaj li coj tau kuv tsev neeg peb tuaj noj buffet na yom. Zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws li os lawm. Tam sim no ces peb tseem tab tom noj buffet qab tiag tiag li na. Muab cov ntawm no kuj yog ib co uas txiv npuag Looj thiab Tub Nyiaj nkawd tseem tab tom ci. Cov no ces kuj yog ib co, cov dab tsi, no kuj yog cov khoom tha les na yom. Kuv kuj tsis nco qab npe li thiab, tab sis mas tsuas paub hais tias nws yog cov khoom tha les ib yam li ntawd na yom. Nws yog cov pas mws na, nws yog ib co ntses pas mws uas ntses tuaj puag tom thaj les dej loj tuaj xwb na. Cov khoom thaj les no mas kim tshaj plaws li os, nyob rau lub xooj uas nyiaj nce nce no lawm thiab mas. Ua koj yuav 99 phav mas lab ib qho me me xwb hos. Tab sis mas yog koj tuaj noj li no no mas koj noj ywj siab li no na yom. Ces qhov no yog ib qho uas sawv daws thiaj li nyiam nyiam tuaj noj npu fej. Ntawm no kuj yog zaum thib peb nyob rau hauv kuv lub neej uas kuv tau noj npu fej na. Hauv kuv lub neej ces kuv nyuam qhuav noj zaum thib peb yog zaum no xwb os. Vim hais tias yav tag los ces yus kuj txom nyem thiab kuj tsis tau muaj nyiaj mus noj na yom, ces tam sim no los ua lag luam lawm ces yus thiaj mam li tuaj noj tau. Npu fej no ces yog tias koj noj ib leeg xwb nws kuj tsis lom zem thiab nws kuj tsis qab na yom. Tseem tab tom ci cov nqaij no thiab hau cov nqaij no kom npau npau ces tseem tab tom noj. Tam sim no ces txiv npua looj lauj tab tom tho tus koob cw no coj los ntsw cov kua txob no noj thiab na. Qab tiag tiag li os. Cov no yog ib co nqaij uas a has thab le na yom. Ces peb kuj muab hau nws npau npau ib yam li no. Nws kub lug sov so xwb na, ces cov tom no kuj yog ib co nqaij es nim no, cov no kuj yog cov pas mws na yom, cov pas mws uas muab chob ua tej tshais li no ces yus kuj muab ci thiab. Cov pas mws no nws kuj kim kawg nkaus na, yog yus mus yuav tom tab laj xwb ces ib tshais li no nws kuj yog nyob rau ntawm plaub tsib caug phav lawm thiab os. Ces muab hais los yog tias yus 99 phav xwb ces ntshe koj yuav los noj tom tsev ces yus kuj laib noj tsawg tsawg xwb na yom, tab sis mas yog koj tuaj noj rau ntawm es lab ib yam li no no ces koj kuj tau noj ntau ntau yam thiab tau noj yam uas tsoo npo li ntawd na yom, ces nws kuj tsim nyog rau yus kawg nkaus li na. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas peb sawv daws kuj tuaj ntxov ntxov thiab, vim tias tuaj ntxov ntxov li no thiaj li tau noj ntev na yom. Thiab peb kuj tuaj ntxov ntxov li no ces phwj hais tias kom yus thiaj li tau rooj zaum thiab na, vim tias hnub no yog hnub Valentine ces yog tias koj tsis tuaj ntxov no ces ib ntsis tib neeg kuj muab rooj zaum tag lawm thiab ces yus kuj tsis tau rooj zaum thiab os. Ces lub lab no ces cov tib neeg yeej tuaj noj tas li txhua hnub na yom. Tab sis xam lav ntawm es kuv tus kheej thiab kuv tsev neeg no ces nws kuj yog tias thawj thawj hnub rau peb sawv daws xwb na. Thawj thawj zaug uas peb tuaj noj lub lab no xwb na yom, ces tam sim no ces kuj tab tom thaij duab thiab kev noj kev ci nqaij na yom, nqaij siav ces sawv daws kuj mam li rov qab noj dua thiab os, qab tiag tiag li na. Vau, me tub Nyiaj Lauj noj qab tiag tiag li os, tab tom noj thiab ho pev xij thiab. Qab tshaj plaws na. Tam sim no ces peb tab tom ci cov nqaij no kom siav ces peb mam li noj na yom, ib pliag no kuv tseem tab tom yuav los noj thiab os. Tab sis yog hais tias sib yaum phooj ywg coob coob tuaj noj los yog hais tias tuaj noj nrog yus tsev neeg coob coob ob peb leeg no ces nws kuj hnov tau hais tias lom zem thiab qab kawg nkaus na. Hnub no kuj yog hnub Valentine, hnub kev sib hlub na yom, ces ib co Hmoob kuj tuaj tom no lawm thiab, hnub no tib neeg kuj tuaj coob zus coob zus lawm thiab. Kuv ntseeg tau hais tias ib me chim yam uas tsaus ntuj zog no tib neeg yuav tuaj coob tshaj qhov no lawm thiab na. Vim hais tias lub lab no ces yog ib lub lab uas peb cov Hmoob nyiam mus noj heev na yom. Vim tias nws kuj muaj ntau tsav ntau yam khoom noj thiab kuj nyob ze ze rau hauv nroog Vaj Vias no thiab xwb ces sawv daws kuj nyiam mus noj kawg nkaus li na yom. Ces peb cov Hmoob kuj yog tias tuaj coob zus coob zus lawm thiab na. Peb mam li so qab saib mus ib pliag no saib lawv kuj yuav tuaj coob npaum li cas ntxiv rau peb thiab na yom. Hnub no peb kuj tuaj yog xya leej na. Peb rau leej thiab muaj ib tug me nyuam ab ntxhais thiab ces kuj yog xya leej na yom. Tab sis tus me nyuam ab ntxhais me me no ces kuj tsis sau nyiaj, kuj sau peb cov loj loj lawm xwb na. Ces tam sim no cov nqaij tab tom pib siav lawm na yom. Peb kuj thaij duab mus mus los los kuv ces hnub no kuv tuaj ces qhov zoo tshaj plaws ces yog kuv tau tuaj thaij duab rau nej saib xwb os lawm. Vim tias nyob rau hauv kuv lub neej na yom, kuv ib txwm nyiam thaij duab tas li na, ces kuv thiaj li xav xav thaij duab rau nej saib na yom. Ces qhov uas kuv tuaj noj buffet no ces yog qhov uas kuv tau tuaj thaij duab ces nws yog ib qho uas lom zem tshaj plaws rau kuv na. Ho hais txog lwm tus no ces lawv kuj rau rau siab noj ntau ntau na yom, tab sis ntawm kuv tus kheej no ces yog kuv tau tuaj thaij duab rau nej saib lawm xwb ces qhov no kuj yog ib qho tias kuv tau noj npaum li cas los nws yeej yog qhov uas kuv lom zem tshaj plaws lawm na yom. Tam sim no nyob rau sab pem no los ob tug me ntxhais pem no nkawd kuj noj qab kawg nkaus li thiab na. Peb ces ke noj ke so, ke noj ke thaij duab, maj mam laug sij hawm xwb vim hais tias hnub no kuj yog ib hnub tseem ceeb lawm ces peb kuj ke noj ke ci ke hau li na yom. Ntawm no kuj yog cov koob cw na, peb kuj muab ci tau daj nrhuv thiab qab tshaj plaws na yom. Nws yog cov koob cw tha mas xaj uas tuaj puag tom ntug dej thaj les tuaj na. Ces qab tiag tiag li os, ntxim qab tshaj plaws thiab qab tiag tiag li na. Tej tug daj nrhwb nrhuv zoo ib yam li no na yom. Tam sim no ces kuv tseem tab tom noj kiag tus koob cw loj loj ntawm no na. Vau, qab tiag tiag li os, kuv tseem tab tom yuav muab nws rhav tsuag tsuag na yom. Ces kuv tseem tab tom yuav noj tam sim no kiag thiab na. Nco qab ntsoov hais tias leej twg tsis tau noj no ces tuaj nrog me me ua has noj ua ke os. Tus koob cw no ces loj tshaj plaws na yom. Ua ho, muab tev kiag tsuag tsuag li no ces noj kiag lawm xwb na. Cov koob cw no mas nws loj loj kawg nkaus li os. Koj muab ci siav lawm nws haj tseem loj npaum li no na yom. Thiab nws qab qab kawg nkaus li na. Ces kuv kuj muab tev tsuag tsuag li no, ces pom kiag lub me plhaub koob cw hauv no ces kuv kuj mam li noj thiab na yom. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas noj ntau tiag tiag li na. Thawj thawj zaug uas kuv noj koob cw nyob rau hmo no na yom. Hmo no ces kuv noj ua ntej tshaj plaws yog noj tus koob cw no na, qab tiag tiag li os lawm. Qab tshaj plaws na. No yog lub taub hau koob cw thiab. Yog lub taub hau lawm no ces kuv kuj tsis noj na yom, tab sis mas kuv kuj noj cov nqaij ntshis thiab. Tam sim no ces kuv tseem tab tom noj peev choj thiab os. Muab cov peev choj ntawm no coj los hlab xyaw cov kua nqaij mas qab tiag tiag li os lawm. Kuv nyiam nyiam noj kawg nkaus na vim tias nws ncho pa lug sov so li no na yom, ces yus noj tau huj xwm tas tias qab qab kawg nkaus li na. Tam sim no ces kuv rau siab ntso hlwm xwb. Pom tas ces kuv thaij duab li thaij duab tab sis tam sim no ces kuv mam los noj na. Ces kuv thaij lawv ua ntej na yom, ces thaum kuv thaij lawv tag lawm no ces kuv mam li muab lub koob thaij duab coj los thaij kuv na yom, ces kuv mam li noj. Ces kuv mam li noj tom qab zog na, qab tiag tiag li os. Yuav tsum ua hauj lwm kom tias yus tshaib tshaib plab lub plab khoob khoob lawm yus mam li noj thiaj li poob plab na yom. Ces tam sim no ces kuv ces noj heev tiag tiag li na. Kuv tab tom los ci cov no ces ntau tiag tiag li na. Ces kuv tseem noj kom tag nrho cov no thiab os. Qab tiag tiag li. Kuv tseem tab tom ci cov no ces muab hau thiab muab ci ces siav ces kuv tseem tab tom yuav noj. Ub, hauv kuv lub neej ces ntshaw tiag tiag na hnub no na yom. Vim hais tias thaum yus tseem me ces yus nqhis nqhis kawg nkaus los yus niam yus txiv lawv kuj tsis muaj nyiaj coj yus mus noj na yom, ces yus kuj ntshaw ntshaw luag tej, yus kuj pom lawv mus noj noj npum fej mas yus mas nqhis tiag tiag li os. Hnub no yus ua tau niam yus mam li los khwv ntawm yus lub peev xwm tuaj tiag tiag es yus thiaj li mam li coj tau yus tsev neeg thiab coj tau yus tus kheej tuaj mus noj npum fej ib yam li no na yom. Yog tias leej twg xav noj thiab ces rau rau siab los nrog me me ua has ua lag luam nyob rau hauv tuam txhab xub Maly Khe na. Es tom ntej no kuv mam li coj nej tuaj nrog kuv noj thiab os lawm. Qab tiag tiag li os, tam sim no ces kuv tseem tab tom noj na. Ntawm no kuj yog kuv cov nim no khoom noj kuv tab tom muab ci siav na yom. Cov nqaij npua thiab nqaij nyuj thiab nqaij ntses ci tib si thiab os, qab tiag tiag li na. Los peb sawv daws noj. Tam sim no ces kuv tseem tab tom muab nws ntxeev kom txhob kub hnyiab na yom. Ces muab ntxeev tag li no xwb ces kuv kuj yuav noj lawm thiab na. Kuj yuav tau ib co nqaij tom no los ci ntxiv rau thiab. Ub, txawj tuav rawg tshaj plaws li, tais nyuab tshaj plaws. Ib sim neej no yom kuv tsis kheev noj rawg na, kuv noj diav ntau xwb na yom, ces kuv thiaj li tsis tshua txawj tais pes tsawg na yom. Vim tias peb lub neej Hmoob nyob rau yav toj siab thaum ub ces yeej tsis noj rawg li, noj diav nkaus xwb os. Ces zaum no yus los ua lag luam, ces yus nyob rau lub neej vam meej lawm ces yus thiaj mam li paub noj rawg na yom. Ces thib no kuv tseem hais ib co qe nqaij ntawm no coj los mus hau ntxiv kom ntau ntau, ces mam li ua ib zaug no na. Yuav tsum hau kom ntau tshaj plaws na yom, vim tias hnub no ces kuj yog hnub uas peb tuaj noj ces peb yeej muaj lub sij hawm tseem ceeb no tuaj ua si ib nyuag nta hnub na yom. Ces kuj yog hais tias tseem muaj muaj sij hawm ua si kawg nkaus li thiab ces kuj mam mam noj na, tsis maj na. Nej cov uas los saib no los tsis txhob rawm maj mus na yom, rau rau siab ua tib zoo ua siab ntev mam mam saib thaum pib txog thaum xaus ces nej thiaj li paub hais tias, ub, lub lab no nqaij qab npaum li cas na yom, thiab nws muaj nqaij ntau npaum li cas. Es yog tias lwm hnub nej ho muaj sij hawm tuaj rau sab Vaj Vias no los nej kuj tsis paub no los nej kuj sau ntawv rau kuv thiab hu rau kuv mam li coj nej tuaj noj los yeej tau ib yam nkaus li ntawd thiab na. Kuv tus Facebook yog Maiv Oo Ham, kuv tus xov tooj yog 02096935169 na. Yog tias leej twg ho xav ua lag luam los yog tias nej ho xav tau kuv cov khoom coj mus siv coj mus muag ib yam li ntawd thiab leej twg ho xav ua lag luam nrog kuv no los kuj sau ntawv los yog hu tuaj rau kuv tau na yom. Kuv kuj txais tuam thees nyob rau txhua txhua lub me teb chaws nrog kuv muag khoom thiab. Yog hnub no koj xav kom koj noj qab qab tau noj qab hnav zoo ces yuav tsum yog tias yus los nqis peev ua lag luam thiab tshawb nrhiav yus lub peev xwm es hnub no yus ua tau lawm ces yus thiaj li yuav muaj nyiaj tiag tiag rau ntawm yus tus kheej na. Tam sim no ces tseem tab tom nqa ib co nqaij los ntxiv lawm thiab os. Ces tseem tab tom yuav muab do sib xyaw tag ces mam li noj thiab na. Qab tiag tiag li os lawv. Tam sim no ces tab tom muab cov koob cw no coj los hau rau hauv no na. Ces muab ib co koob cw loj loj kawg nkaus coj los hau thiab na yom, coj los hau kom siav, thaum siav lawm ces mam li noj na. Hnub no peb mas thiaj li tseem tuaj noj ib hnub txwm nkaus na yom. Peb tuaj puag thaum 4 moos na, tsam no twb pib yuav tsaus ntuj na yom. Los peb haj tseem es noj tsis tau tag li os, peb ces tseem noj ntev heev. Tam sim no ces ib co tib neeg lawv kuj tuaj coob coob ntxiv lawm thiab na yom. Ces zaum no ces kuj tsis yog peb lawm xwb ho ib co neeg kuj tuaj coob coob ntxiv lawm thiab. Kuv ces ke ci thiab ke nim no hais zaub hais nqaij los cia hauv kuv lub tais ces tib pliag xwb ces kuv twb yuav noj thiab. Tam sim no ces kuj tau lawm thiab na, ces kuv kuj tab tom noj na, no kuj yog kuv hais tau ib phaj lawm thiab ces tab tom pib noj na. Noj tag lawm los rov qab noj dua na yom, kuv mas kuv xis xis cov pees choj no kawg nkaus li os. Pais mas kuv xub xub nrhiav cov no ua ntej na yom, vim tias thaum yus me yus tsis tau laib noj ces zaum no ces yus nqhis tshaj plaws na. Ces kuj nrhiav nrhw cov pees choj no xwb na yom, ces kuv kuj muab hau rau kuv noj. Lawv tsis noj los kuv noj kuv ib leeg li na. Leej twg puas nyiam noj ib yam li kuv thiab os? Ces tam sim no ces kuv tseem rau siab ntso nqus daj xwb na, tab tom rau siab ntso noj xwb na yom. Qab tiag tiag li os lawv, qab heev na. A luam ceev ceev li na yom, qab tiag tiag li os. Hnub no tsis yog tias peb noj xwb na, hnub no tib neeg kuj tuaj coob tshaj plaws li vim hais tias nws kuj yog hnub kev sib hlub na yom, ces cov khub niam txiv lawv kuj coj lawv tus hlub tuaj noj kom tsau tsau ib yam li ntawd na. Ces hnub no ces kuv kuj noj ntau tiag tiag li thiab. Kuv ces tsis yog tias noj ib phaj xwb os, muaj li ntawm plaub tsib phaj 10 phaj li os, vim tias kev noj kev ci kev noj kev hau li na yom, ces tos nco saib xwb ces plab twb zais zais os. Yog li ntawd noj heev npaum li no lawm yuav li cas mas, noj heev npaum li no lawm ces yuav tsum tau los haus di rhaum fais npaum li lawm xwb lauj. Vim hais tias yus mus noj ib hnub li no na yom, ces yus yuav tsum tau haus di rhaum fais npaum li rau na. Ces tam sim no ces tab tom noj heev tiag tiag li os, peb ces noj ntau tshaj plaws li na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hmo no kuj yog ib hmo lom zem kawg nkaus li os. Hnub Valentine no nej mus ua dab tsi na? Hnub Valentine no nej coj nej tus hlub mus noj mov los yog hais tias nej muab paj rau nej tus hlub os? Kuv ces tus hlub nyob deb deb lawm ces Valentine no ces kuv kuj coj kuv tsev neeg tuaj noj mov ces peb kuj noj tsau tsau li no ces peb noj ib leeg ib plab tsau tsau no ces peb kuj los mus tsev lawm xwb na. Tab sis mas yus tuaj noj li no yus huj xwm tau hais tias hnub no yus lom zem kawg nkaus li no na yom. Vim tias ib txwm thaum yus tseem me yus tsis tau laib noj thiab nyob rau ntawm yus tus kheej tsis tau muaj leej twg coj yus tuaj noj, tab sis mas hnub no yus kuj ua lag luam es yus kuj coj tau yus tsev neeg tuaj noj, qhov no yog ib qho uas zoo siab thiab phum cai tshaj plaws thiab. Ua tsaug tshaj plaws rau ib tug neeg uas hlub hlub kuv kawg nkaus, ua tsaug rau kuv tus hlub thiab na. Kuv tus hlub kuj muab qhov khoom plig rau kuv thiab, es kuv thiaj li tau tuaj noj npum fej tsau tsau plab yam li no. Ces ntawm no na, tseem tab tom ci duab ib co no ces mam li noj thiab os. Kuv ces ke noj ke ncig, ke noj ke thaij duab, ke noj ke ci duab ib co tshiab li no yom. Ces peb noj npum fej ces peb xam maj noj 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 ib tag hmo li no na. Koj yuav tsum tuaj noj ntev ntev li no koj thiaj li tsim nyog uas yus them nyiaj os. Yog tias koj them nyiaj koj noj me me xwb ces tsis tsim nyog na yom, tab sis yog koj them nyiaj koj noj ntau npaum li hnub no peb tuaj noj no ces yeej tsim nyog kawg nkaus li na, vim tias noj ntev tshaj plaws na yom. Peb kuj tuaj thaum 4 moos xwb na, ces tam sim no ces nws kuj yog tias 6 moos 7 moos tsaus ntuj lawm na yom. Ces xam maj noj ntev tiag tiag li na, vim tias kev noj kev thaij duab, kev noj kev nim no ci, cov no siav tag lawm tseem muab cov tshiab los tso rau na yom. Ces tam sim no ces kuv tseem tab tom yuav ci dua ib co tshiab thiab. Kuj noj npaum li no ua ntej tag tso ib pliag mam li ci na, vim tias ntau tshaj lawm na yom. Ces kuv kuj noj cov no, kev noj kev tham lus li thiab, peb cov me niam tub no mas lom zem tiag tiag li na. Kuv huj xwm tau hais tias kuv coj kuv tsev neeg tuaj noj li no, yus ua tau lawm tiag tiag, hnub no yus ua tau niam lawm tiag tiag, yus xam maj ua tau txhua yam li yus lub siab xav na yom. Yav tag los kuv ntshaw kom kuv niam thiab kuv txiv lawv coj kuv mus noj npum fej ib zaug li no, tab sis nkawd kuj tso kuv tseg lawm ces kuv tus hlub kuj coj kuv mus noj yog ob zaug thiab na yom. Ces zaum no kuj yog zaum thib peb uas kuv kuj coj kuv tsev neeg tuaj noj thiab. Ces qhov no yog ib qho uas zoo siab kawg nkaus li na. Zoo siab ua tsaug rau yus tus kheej na yom, uas yus kam txiav txim siab muaj nyiaj, txiav txim siab kam kawm kam hloov, es txhua txhua yam hnub no kuv thiaj li ua tau. Txoj kev uas peb yuav taug mus txawm hais tias yuav deb thiab yuav nyuaj npaum li cas los yog peb ua siab ntev xwb, ces ib hnub twg peb yeej yuav mus txog peb txoj kev npau suav ib yam li ntawd na. Es zoo siab ua tsaug tshaj plaws li os. Hnub no ces peb tuaj noj ces noj ntau tiag tiag li na. Nej ua lub siab ntuj siab ntev nrog kuv nyob thiab nrog kuv noj mus na yom. Kuv ntseeg tau hais tias nej nrog kuv nyob lawm ces yuav lom zem tshaj plaws thiab nej yuav tsis hnov sab li os, vim hais tias kuv huj xwm tau hais tias los lom zem kawg nkaus li na lawm. Thiab tsis tag li ntawd los hmo no ces peb kuj yuav nyob ib nyuag tag hmo thiab na. Ces nej xav paub hais tias thaum tsaus ntuj no tib neeg coob npaum li cas na, es nej nrog kuv pais ib pliag no ces peb yuav pom tias tib neeg tuaj coob npaum li cas na yom. Ib me pliag no xwb ces cov tib neeg uas lawv cov lub qhab coob coob lawv kuj tuaj yav uas lig zog na. Thaum ntxov no ces kuj yog peb tuaj ua ntej xwb na yom, tab sis yav lig no ces cov lub qhab lawv mam li tuaj coob coob na. Ces tam sim no kuv kuj noj kiag ib lub me nqaij ntawm no thiab. Qab tiag tiag li na, sim me neej no. Cov a has thab les no ces qhia nej paub tias koj tau tuaj noj ces koj ces yeej nyiam tiag tiag tso tsis tau tseg li os. Tab sis mas ntev ntev kuv mam li tau noj ib zaug xwb ces kuv thiaj li noj ntau tshaj plaws li na. Thiab nws qab qab heev na yom, nws qab tau mos mos kawg nkaus li na. Cov a has thab les no ces qab tau mos mos kawg nkaus li na yom. Ces tam sim no ces kuj yog hais tias peb ces noj heev tiag tiag li na. Noj heev tshaj plaws li os. Kuv ces noj tsis paub tsum li os lawm. Es nej sawv daws kav tsij los nrog kuv noj thiab os. Leej twg puas xav nrog kuv noj thiab os? Yog nej xav nrog kuv noj ces los peb noj ua ke na, kom peb thiaj li paub tias cov npum fej no nws qab npaum li cas na yom. Tam sim no ces kuv tseem tab tom noj tsis tau tag li na. Tseem noj tsis tau txawj tag li os, npum fej mas qab tiag tiag li os. Lub lab no ces tib neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li thiab. Tsis tag li ntawd los lub lab no kuj qab kawg nkaus li na yom. Hais txog cov khoom noj xwb ces qab tshaj plaws na. Nyob rau Vaj Vias no ces peb cov Hmoob ces nyiam nyiam noj npum fej kawg nkaus na yom. Peb cov Hmoob kuj tuaj noj coob kawg nkaus li thiab. Kuj yog ib qho tias zoo kawg nkaus uas peb sawv daws kuj tau tuaj noj npum fej nyob rau lub lab no thiab na yom. Tam sim no nyab ntxawg tab tom noj qhov taum no na. No kuj yog cov taum uas lawv muab coj los rau peb hau kom nws su su na yom, ces mam li noj thiab na. Nws qab mos mos kawg nkaus. Cov taum no ces qab mos mos kawg nkaus na, leej twg tsis tau noj ces tuaj nrog kuv noj tau. Qab tiag tiag li os, peb ces tseem tab tom noj tas zaj tas zog xwb. Ntxim qab tiag tiag thiab nws yeej qab tiag tiag li na. Ces tam sim no nyab ntxawg tseem tab tom noj thiab kuj noj ib co nqaij coj los ntsw kua txob thiab na yom. Cov kua txob no los qab qab kawg nkaus na. Cov cauj no yog ib co cauj uas qab tshaj plaws na yom. Ces nyab ntxawg kuj noj kiag ib qho peev choj ntawm no thiab. Muab ntsw kiag cov kua txob no noj thiab qab tiag tiag li. Qab tiag tiag na, ces kuv tseem tab tom hau ib co hauv no ntxiv thiab na yom, ces peb mam li noj thiab. Hau cov no tag ces mam li noj na, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej leej twg tsis tau laib noj ces tuaj nrog kuv noj ua ke os. Nej puas xav noj npus fej thiab os? Nyob rau hauv nej lub neej nej puas xav noj npus fej thiab os? Hnub no ces peb noj ib hnub uas qab tshaj plaws na. Ces xav mas noj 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 coom kuj hais tias nws pib tsaus ntuj zuag li lawm na yom. Ces tam sim no ces kuv tseem tab tom noj tas mas xwb os, qab tiag tiag li os. Cov peev choj no ces kub lug sov so xwb na, ces kuv tseem tab tom muab tshuab kom nws txias zog na yom. Ces qab tiag tiag li os lawm. Nej twg tsis tau laib noj ces npaj siab lwm hnub nej tuaj, me me ua mam li coj nej tuaj noj. Qab tshaj plaws li os, kuv ces noj heev tiag tiag li na. Tam sim no ces txog kuv zeeg na yom, kuv thiaj li hais rau kuv cov me ntxhais hais tias puas tas ces kuv tseem thaij duab, kuv tseem thaij nej ces kuv tsis tau noj, tab sis tam sim no ces kuv twb thaij nej tag lawm ces nej ho los thaij kuv na, ces kuv mam li ho los noj na no na yom. Ces tam sim no kuv kuj noj heev tiag tiag li thiab. Qab tiag tiag li os, kuv ces noj tsis paub xaus li na. Hmo no xav mas hais tias noj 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 coom kuj tias kuv cia li tsau tiag tiag li lawm ces thiaj mam li thov tsum xwb na yom. Ces peb tseem yuav nyob kom txog ntua rau 8 moos 9 moos ib yam li ntawd na. Tam sim no kuj nyuam qhuav yog tias 7 moos tawm me ntsis li ntawd xwb na yom. Ces kuj pib tsaus ntuj lawm thiab, tab sis mas cov neeg kuj tseem tuaj tsis tau coob pes tsawg thiab na, ib me ntsis no ces neeg yuav tuaj coob heev lawm. Ub, qab tiag tiag li os lawm. Qab tiag tiag li os, tsis muaj ib yam dab tsi yuav qab tshaj li yus tuaj noj npus fej no na. Cov khoom noj khoom haus no na yom, nws yog ib co khoom noj khoom haus qab qab heev na, thiab tseem ceeb tshaj plaws yog lawv cov kua nqaij nws qab heev na yom. Ces thaum yus noj lawm ces nws thiaj li muaj qhov tias ua rau yus im en cai los yog tias thiaj qab puag hauv lub plawv tuaj na yom. Ces tam sim no kuv tseem tab tom hau ib co peev choj rau hauv no na. Ces cov peev choj no siav tag xwb ces kuv kuj yuav noj lawm thiab os. Kuv kuj hnov kuv lub plab tshaib tshaib kawg nkaus li lawm thiab, vim hais tias kuv kuj thaij duab ib nyuag pliag no thiab na yom, ces kuj ua rau hais tias nqhis nqhis kawg nkaus li lawm thiab. Es kuv thaij lawv noj tag lawm ces kuv ho yuav los mus noj kuv thib lawm thiab os. Ces kuv ke noj ke mus thaij, ke noj ke mus thaij ib yam li ntawd na. Vim tias kuv xav xav kom nej pom hais tias cov khoom noj no nws qab npaum li cas na yom. Ces kuv thiaj li yuav tsum tau thaij rau nej saib thiab. Ntawm kuv tus kheej kiag los kuv kuj yuav muab thaij cia vim tias zaum no kuj yog zaum thib peb uas kuv tau tuaj noj npus fej thiab xwb na yom, ces kuj yuav tshuav ntev ntev kawg nkaus mam li rov qab tau noj dua, ces yuav tsum tau muab thaij cia. Thaum twg yus nqhis nqhis no ces yus thiaj li tau saib thiab no na. Tam sim no ces peb kuj tseem tab tom ci cov nqaij no thiab os, qab tiag tiag li os. Tus koob cw no kuj siav tseem tsawv lawm thiab, kuv cov me peev choj los kuj siav zom zaws lawm thiab na. Ces kuj sam sim hais tias yuav muab npo coj los noj lawm thiab na yom. Ces tam sim no ces kuv kuj hliv kiag cov dej no rau thiab vim tias lub lauj kaub no dej kuj qhuav zog lawm thiab na yom. Ces kuj yuav muab cov dej no hliv rau es kom nws npau npau lawm na ces mam li noj na. Tam sim no ces qab tiag tiag li os lawm. Zaum no ces twb tsaus tsaus ntuj lawm, cov paj teeb ci ntsa iab lawm xwb. Ces kuv kuj hais tau ib phaj no lawm thiab kuv kuj yuav los noj cov no saib nws qab npaum li cas na yom. Vauv, qab tiag tiag li os, qab tiag tiag li os lawm. Nej paub tias tam sim no ces kuv ces tsau plab tshaj plaws li os, kuv noj ntev loo no ces tsim nyog tshaj plaws qhov kuv tuaj noj hnub no. Qab tiag tiag thiab tsau tiag tiag li os. Hnub no yog ib hnub uas tseem ceeb tshaj plaws na yom. Ces kuv kuj noj tsau tshaj plaws li lawm thiab. Vauv, noj loo ib qho ntawm no ntxiv rau thiab. Noj kiag ib qho no ntxiv rau thiab, ua hu qab tiag tiag li os. Sim neej no lawm qab tiag tiag li na, qab tshaj plaws li na. Sim neej no mas thiaj txawj qab tiag tiag li hos lawm. Es nej leej twg puas xav noj ib yam li kuv thiab os? Yog tias leej twg xav noj thiab no ces nej kuj tuaj nrog kuv noj tau thiab nawb. Kuv ntseeg hais tias peb sawv daws khwv khwv kawg nkaus, peb yeej xav xav kom peb tau noj qab hnav zoo. Yog li ntawd hnub no yus khwv tau nyiaj lawm, tsis txhob muab yus cov nyiaj coj los khaws cia xwb, es yuav tsum coj yus tsev neeg mus noj ib pluag qab qab li no, ib yam li tej mab sua, es yus thiaj li muaj lub zog los mus khwv na yom. Txhob qia qia dub rau yus tus kheej thiab. Hnub no yog koj khwv tau nyiaj es koj twb tsis kam yuav tshiab tshiab rau koj hnav, tsis kam yuav qab qab rau koj noj na, ces tsis tas khwv zoo tshaj na. Vim yog kuv xav li no es kuv thiaj li coj kuv tsev neeg peb tuaj noj. Hnub no koj noj tag lawm yeej tsis pluag li na yom. Noj tag hnub no lawm, xam tau tag kis mam li khwv dua. Lo lus Thaib uas lawv qhia hais tias yeej tha yeej nrab yeej haib yeej mis, yim koj faib npaum li cas rau lwm tus los yog tias faib rau koj tus kheej, koj haj yam yuav muaj npaum li ntawd. Yog li ntawd hnub no tsis tha tos hais tias yus muaj muaj nyiaj koj mam li mus noj na. Yog hais tias koj khwv tau los yeej meem noj yeej meem hnav, noj tag lawm koj mam li khwv dua na yom. Ces xav li no ces kuv thiaj li yuav tsum tau noj kom qab qab es kom thiaj li tsim nyog. Yus khwv khwv kawg nkaus los yus tau noj qab qab hnav zoo zoo, qhov no yog ib qho uas yus muaj kev zoo siab rau yus tus kheej yus thiaj li nquag khwv na. Vim li no tej mab sua lawv thiaj li coj lawv tus kheej tuaj mus noj qab qab thiab lam cua thiab noj qab qab hnav zoo zoo, ces lawv thiaj li muaj lub zog khwv txuas ntxiv na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho kev kawm uas kuv hlub kuv tus kheej thiab, es kuv thiaj li muab coj los qhia pub rau nej na. Ces tam sim no ces nyab Txawj tab tom noj ib co nqaij qab kawg nkaus li thiab os. Ho kuv ces tas zaj tas zog npo cov peev choj no xwb os lawm. Es kuv tuaj ib zaug kuv noj peev choj xwb ntag los, vim hais tias cov peev choj no ces yog cov uas kuv nqhis tshaj plaws li os. Noj tag lawm los rov qab noj dua, noj yeej tsis paub dhuav li os, vim tias kuv tseem yog me nyuam yaus mos mos ab xwb na. Ces tam sim no ces kuv tseem tab tom yuav los noj ib tug me kab pum los yog tus me roob ris no thiab. Loj kawg nkaus li na. Qab tshaj plaws li os, peb ces noj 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 twb tsaus ntuj lawm. Tam sim no ces tib neeg kuj tuaj coob kawg nkaus lawm thiab lawm. Cov sab tom no los lawv kuj tuaj ci nqaij zom zaws noj lawm thiab. Kuj pom tau hais tias tsaus ntuj zuj zus ces neeg kuj tuaj coob zuj zus li ntawd lawm na. Ces sawv daws kuj tuaj zom zaws lawm thiab, vim hnub no kuj yog ib hnub kev sib hlub na yom, ces nyias kuj coj nyias khub niam txiv tuaj noj qab qab kawg nkaus li thiab. Tom no kuj yog phoj xeem lawv thiab, lawv kuj tseem tab tom tuaj noj ci koob cw noj thiab. Ces peb ces tseem tab tom sam sim ci koob cw noj na. Peb ces noj tsis paub tsum li na. Noj ntau thiab noj ntev npaum li no los yeej tsis tau txawj txaus li na yom. Noj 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 kom plab zais kiag li na yom, vim hais tias lawv twb tso lub npe hais tias noj npus fej no ces twb yog tias noj kom plab loj plab zais na yom. Ces yuav tsum noj kom tau ib leeg ib maum plab zais zais li ntawd mam li mus tsev na. Ces peb ces tseem noj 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 kom tias tsau tsau heev li lawm yeej nqos tsis tau li mas thiaj mam li mus tsev os. Ces tseem nqa nqaij tas zaj tas zog los txhab ntxiv xwb na. Nej noj npus fej nej puas noj ib yam peb noj no thiab lawm? Nej noj es nej noj me me xwb los yog tias nej noj ntau ib yam li no thiab os? Noj ntau ib yam li peb noj no mas thiaj li tseem tseem yog noj npus fej os. Es noj tag lawm los noj dua, noj tag mus hoob nab noj tag so, so so txaus rov noj na yom, li no mas thiaj yog noj npus fej na. Los yog tias nej mus ces nej noj tsuag tsuag tag nrho ces nej mus tsev kiag lawm xwb os. Qhia vib thi noj npus fej ntawm nej rau peb thiab os. Peb ces noj tag so, so so tag pais hoob nab, pais hoob nab tag rov qab los noj dua, noj tag so, so so ib pliag rov qab noj. Ces peb xam maj noj tau li ntawm tsib rau xuab moos. Noj puag thaum 6 moos txog ntua 9 moos tsaus ntuj na yom. Ua tsawg xuab moos, rau xya yim cuaj. Ua nws kuj yog tias 4 xuab moos kiag thiab na yom. Peb kuj noj yog plaub tsib rau xya yim cuaj, ua tsis yog 4 xuab moos xwb os, 6 xuab moos nkaus na yom. Nej paub tias thaum peb tuaj na tseem kaj kaj ntug xwb twb tsis tau muaj neeg na, tab sis tam sim no na tib neeg xam maj tuaj coob tshaj plaws puv nkaus cov rooj no na. Qhov no yog ib qho tias peb thiaj li tsim nyog noj tiag tiag os, vim hais tias peb tuaj ntev tshaj plaws na yom, thiab peb noj ntau tshaj plaws li na. Ces tam sim no ces kuv tab tom noj cov no ces qab tiag tiag li os lawm. Kuv ces noj tag lawm so so thaij duab ib pliag rov qab noj, Noj tag lawm thaij thaij duab ib pliag rov qab noj. Ub, sim neej no peb ces noj qab tiag li os. Li no thiaj tsim nyog noj, noj npuv fej mas nej yuav tsum noj ib yam li no na. Nej yuav tsum tau noj kom ntev ntev li no thiaj li tsim nyog yus mus noj ib zaug na yom. Ces tam sim no ces kuv tab tom noj kiag cov me pem choj ntawm no ces qab tiag tiag li os. Qab tiag tiag li os lawm, qab tshaj plaws li na. Es leej twg tsis tau noj thiab los nrog kuv noj tau na los. Qab tiag tiag li os. No na, tab tom noj lawm thiab. Ntxim qab tiag tiag li na, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Tam sim no ces kuv tab tom noj cov nqaij no qab tshaj plaws li os. Qab tiag tiag li os, qab tshaj plaws lawm. Kuv ces noj tsis txawj txaus li na. Vim hais tias hnub no na yom, kuj thaij thaij duab ntev ntev no ces kuj tshaib plab lawm thiab ces kuv ces noj li noj lawm xwb na. Tab sis mas hnub no peb noj ces tsis muaj mov li os, qhia rau nej paub li ntawd na. Hnub no peb noj ces tsis muaj mov li na, kuj tsis muaj mov nplaum tsis muaj mov txua li os. Noj zaub thiab noj nqaij thiab noj koob cws thiab noj taum thiab noj cov no nkaus nkaus xwb na. Ces lub lab no ces lawv tsis muaj mov rau yus noj. Lawv kuj muaj ntau ntau yam nqaij tab sis mas tsis muaj mov na, ok, ces peb tsis noj na yom. Peb kuj tsis noj mov na, ces peb kuj noj nqaij xwb vim tias nyob rau pem tsev no ces yus kuj noj mov ntau ntau lawm na yom, ces tuaj no ces kuj noj nqaij li noj nqaij lawm xwb na. Ces tam sim no ces kuv tseem tab tom hau ib co no ntxiv thiab os, kuv tseem noj kom tag nrho lauj kaub no ntxiv thiab ces mam li tsum na. Ub, los twb tsis tau tsum li thiab, tseem noj tas zaj tas zog li os lawm, qab tiag tiag li os. Ci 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 nqaij ua lauj kaub dub tag li lawm. Qab tiag tiag li na, tab tom muab cov peem choj no hau kom es nws muag los yog kom nws siav tag na yom, ces mam li noj thiab. Ces tam sim no ces kuj yog hais tias qab kawg nkaus li os. Peb ces noj seem noj so li na, noj tsis txawj tsum li na yom. Tsam no nws kuj yog 8 moos tawm lawm, twb yuav txog 9 moos lawm thiab. Nyab Ntxawg tseem tab tom de cov nqaij uas nim no pas mws ntawm no noj ntsis kua txob thiab na yom. Cov pas mws no ces lawv muag kim kim kawg nkaus li os, ib tug me me li no xwb los twb yog 20 tawm phav lawm na yom. Tab sis yog tias tuaj noj no no ces noj dawb noj do xwb na, them nyiaj kiag ib leeg 99 phav xwb ces noj raws li siab nyiam siab xav siab ntshaw kiag ntag os. Ces nej leej twg xav kom nej noj noj kom tias ntau ntau los yog tias tsau tsau yam li no ces nej kav tsij tuaj noj lub laj no na. Yog nej tuaj nej tsis paub no los sau ntawv rau kuv mam li coj nej tuaj noj, qab kawg nkaus li na. Thiab nws kuj nyob ze ze thiab xwb os. Nyob ze ze kuv thiab xwb na. Kuj mus tsis deb pes tsawg thiab na yom. Qab tiag tiag li os lawm. Kuv ces noj tsis paub tsum li os. Ntawm no kuj yog kuv noj ib thooj taum na yom. Cov taum no kuj yog ib co taum uas lawv muab kib mos mos kawg nkaus li lawm thiab noj tau qab qab kawg nkaus li na. Tam sim no ces lub lauj kaub npau npau ces wb ke noj ke hau na yom. Ces ke noj ke hau ke noj ke hau li na. Ces peb twb noj tag ob peb lauj kaub los peb xam maj noj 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 tsoom kuj hais tias cov lauj kaub no fais tag rov qab rau dua fais tshiab, fais tag rov qab rau dua fais tshiab yog lub thib plaub nkaus lawm na yom. Tam sim no ces tab tom ci ib co pas mws cov nqaij no noj ntxiv thiab. Ob, sim neej no, hnub no mas thiaj li yog tsim nyog tiag tiag li na. Noj npuv fej yog noj qab npaum li no ces yeej khua tuaj noj li hos lawm, vim tias qab tiag tiag li na. Ces kuv ces tas zaj tas zog noj li xwb. Tam sim no ces lawv kuj noj tag ces tshuav kuv lawm xwb ces kuv ces rau siab noj heev tiag tiag li na. Ntshai tsam ib pliag lawv mus tsev ua ntej ces ho tseg kuv nyob tom qab thiab no ces kuv ces noj heev tiag tiag li na. Vim tias puas tas ces kuv tseem tsis tau noj ces lawv kuj noj ua ntej lawm thiab na yom. Ces tam sim no ces kuj txog lub sij hawm uas kuv tab tom los noj lawm thiab ces kuv thiaj li noj heev noj heev noj heev. Ua qab tiag tiag li os, qab tshaj plaws li na lawm na. Lwm hnub es kuv mam coj nej tuaj noj, leej twg xav noj no ces tuaj noj tau na, npuv fej nyob rau ntawm Vaj Vias no. Ces peb kuj ke noj ke haus dej na yom, vim tias noj noj cov nqaij no ces nws kuj qab ntsev thiab ces nqhis dej kawg nkaus na. Ces me tub Nyiaj kuj hliv ib khob dej rau kuv haus thiab. Ces kuv kuj haus dej kiag lawm thiab, vim tias noj cov nqaij qab qab ntsev no mas nqhis dej ceev tiag tiag li na. kev noj kev haus dej kev noj nqaij na yom. Qab tiag tiag, qab laj siab tiag tiag li na. Vau, noj loo qab tau laj siab tiag tiag li os, haus dej kiag lawm thiab os. Qab tshaj plaws li os lawm, ua tsaug tshaj plaws rau yus tus kheej na yom. Qhov hnub no yus noj qab qab los vim yog yus hlub yus tus kheej, ho qhov uas hnub no yus nim no tau noj tsau tsau los twb yog yus hlub yus tus kheej ib yam li ntawd na. Kuv ces hmo no ces noj tas zaj tas zog xwb, noj tag lawm ces kuv npaj siab ntsoov hais tias ib me chim no ces kuv yuav mus haus kuv ib pob detox fiber li na, vim tias noj ntau dhau lawm ces yuav tsum tau haus detox mus yaug cov khib nyiab tawm na yom. Es tag kis yus thiaj mam li noj ib co tshiab rau na. Ces qab tiag tiag li os, kuv tseem noj kom tag nrho cov no thiab os lawm. Noj tsis paub tag li os, noj heev tiag tiag li na. Noj heev tiag tiag li os, tseem noj phaj no ntxiv thiab, phaj no kuj yog ib phaj ntau kawg nkaus li lawm thiab. Hnub no mas kuv mas thiaj li tseem noj ntau tiag tiag li os, li no mas thiaj li tseem yog buffet os. Lawv nej paub tias hnub no ces kuv noj ces xam maj ua rau kuv tias tsau tsau plab kawg nkaus na. Kuv xam maj tsau plab tiag tiag li os lawm. Es noj mas thiaj li tseem yog noj tiag tiag li os. Ub, noj qab tiag tiag li os no na. Noj buffet mas thiaj tseem noj qab tiag tiag li os ne. Tam sim no ces kuv tseem tab tom kam lam noj ntau tshaj plaws li na. Noj tsis txawj tag li na yom, noj tag lawm los noj dua, noj tag lawm los noj dua, noj muaj ntau phaj tshaj plaws li na. Ces tsis tau tag li os, tam sim no ces tseem tab tom noj txog nrab xwb os. Es nej ua siab ntev nrog kuv sib cog saib kuv noj na, hais tias qab npaum li cas no. Yog tias nej pom nej qaub ncaug los thiab nej hnov tau tias ntxim qab thiab no ces lwm hnub nej mam li tuaj nrog kuv noj na. Es kuv mam li coj nej tuaj noj, nej thiaj paub tias qab npaum li cas no. Ces tam sim no ces kuv tseem tab tom hais ntxiv hais ntxiv los noj na yom, ces kuv noj ntau tiag tiag li na. Cov zaub mov no ces yog ib co zaub mov uas qab qab kawg nkaus li na yom. Puag thaum ub kuv tseem me ces kuv mus noj buffet ib zaug ces huj xwm tau tias tsis hnov poob plab li, tab sis zaum no yog ib zaug uas kuv noj ces ua qab tiag tiag li os. Hnub no ces thaum tsaus tsaus ntuj no ces neeg kuj tuaj coob coob heev na, ces kuj puv rooj tag li lawm thiab na yom. Ces tam sim no peb kuj noj tag os, tsau tsau plab lawm ces peb tab tom los mus tsev lawm os lawm. Yuav li no lawm xwb os, noj ntau tshaj no ces plab ua plab buffet tag ces ua maiv puv tag lawm ces noj li no lawm xwb os. Es ua tsaug rau nej sawv daws nrog kuv los txog txij no thiab kom peb sawv daws noj qab nyob zoo.